Mon enfant, tu ne le savais pas, mais à chaque fois que tes larmes ont coulé, mon cœur s'est serré avec toi. Chaque soupir que tu as poussé dans la solitude, je l'ai entendu. Chaque fois que tu as caché ta douleur derrière un sourire forcé, je l'ai vu. Je l'ai porté. Il n'y a pas eu une seule nuit où tu as pleuré sans que je sois là, à tes côtés. Silencieusement, discrètement, tendrement. Tu croyais être seul, abandonné, oublié. Mais mon amour t'enveloppait comme une couverture invisible. Souviens-toi de ce que dit ma parole, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34/19. Tu t'es brisé, oui. Mais jamais loin de moi. J'étais là quand tu as posé ta tête sur l'oreiller trempé de douleur. J'étais là quand tu criais en silence, incapable de formuler ta peine. J'étais là quand personne ne t'écoutait. Quand même ton propre cœur ne savait plus comment prier. Et je pleurais avec toi, moi. Ton Seigneur, je pleure avec toi. Je suis ce Dieu qui a versé des larmes devant le tombeau de Lazare. Jean 11/35. Pas parce que j'avais peur de la mort, mais parce que mon cœur ressent pleinement la douleur de ceux que j'aime. Et toi, je t'aime d'un amour qui ne se mesure pas. Un amour qui dépasse tout entendement, chaque blessure en toi. Je l'ai porté sur la croix. Il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Isaïe 3h5. Ce n'est pas juste une promesse ancienne. C'est une vérité vivante. Ton chagrin ne m'est jamais étranger. Quand tu as pensé que je t'avais oublié, en réalité, je préparais ta délivrance. Quand tu as cru que je ne répondais pas, je construisais en secret les réponses les plus profondes pour ton âme. Quand tu ne ressentais rien, c'est là que je travaillais le plus fort. Car ma présence n'est pas toujours une émotion. Parfois, elle est une racine invisible qui te soutient dans le sol de la douleur. N'aie plus honte de tes larmes. Elles sont sacrées. Elles ont de la valeur dans le ciel. Elles ne sont jamais perdues. Tu comptes les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Psaume 56/9. Oui, mon enfant. Tes pleurs sont écrits dans mon livre. Pas un ne tombe sans que je le sache. Tu es précieux à mes yeux. Même au fond de la vallée, même quand la nuit était la plus noire. Même quand tu as abandonné la prière parce que tu pensais que cela ne servait plus à rien. Je suis resté près de toi. Je n'ai jamais bougé. Je n'ai jamais retiré mon amour. Tu as arrêté de m'appeler, mais moi, je ne t'ai jamais arrêté d'aimer. Tu as peut-être dit, Dieu ne m'entend plus, mais moi, je t'écoutais encore. Même ton silence a du poids dans mon cœur. Même ton désespoir a un langage que je comprends, car je connais les projets que j'ai formés sur toi, projets de paix et non de malheur, afin de te donner un avenir et une espérance. Jérémie 29/11. Tu as cru que c'était la fin, mais c'était le début d'une transformation. Ce feu qui t'a brûlé ne t'a pas détruit. Il t'a purifié. Ces murs qui se sont effondrés ne t'ont pas enfermé. Ils ont ouvert un chemin que toi seul ne pouvais pas voir. Tu as dit, je suis seul. Mais si tes yeux spirituels pouvaient voir, tu verrais mes bras autour de toi à chaque instant. Et aujourd'hui, je veux que tu respires à nouveau, que tu vives à nouveau, que tu espères à nouveau. Je suis ton Dieu, mais je suis aussi ton ami, ton frère, ton consolateur. Je suis celui qui est s'asside dans la poussière avec toi pour t'élever. Celui qui pleure avec toi pour ensuite t'essuyer les larmes. Regarde mes mains percées. Elles ne sont pas seulement des cicatrices du passé. Elles sont la preuve que ton histoire est entre mes mains. Je te porte, je t'élève, je t'aime, même quand tu n'as plus la force de croire. Et maintenant, laisse ton cœur commencer à se détendre. Laisse ma paix entrer comme une rivière. Ce que l'homme a brisé en toi, je vais le reconstruire. Ce que tu as perdu, je peux le restaurer. Ce que tu ne comprends pas encore, je vais te l'expliquer doucement au fil des jours, dans l'intimité de notre relation. Reste ici. Reste près de moi, car je n'ai pas fini de parler à ton cœur. Et maintenant que tu es là, que tu respires encore malgré la douleur, sache que ce n'est pas un hasard. Je t'ai soutenu jusqu'ici parce que ta vie n'est pas finie. Elle est entre mes mains, et mes mains sont puissantes, sûres, fidèles. Tu n'es pas arrivé ici par accident, mais par providence, même quand tu t'es égaré. J'ai gardé ton cœur dans mon regard, comme le berger laisse les 99 pour aller chercher la brebis perdue, ainsi je t'ai cherché, encore et encore, même dans les ténèbres où toi-même tu avais peur de retourner. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Jean 10/11. Et je l'ai donné pour toi, pas parce que tu étais parfait, mais parce que je t'aime dans ta faiblesse, dans ta confusion, dans ta peur. Je n'ai pas attendu que tu sois prêt pour t'aimer. Je t'ai aimé dès le premier cri, dès ta première larme, dès ta première chute, et même aujourd'hui, alors que tu portes des souvenirs lourds, des regrets profonds. Je te dis, ton passé ne définit pas ton avenir. Ce que tu as fait, ce que tu n'as pas fait, ce que les autres t'ont infligé, rien de tout cela ne peut séparer ton âme de mon amour. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations,
Ni le présent ni l'avenir, ni les puissances, ni l'auteur ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8/38. Tu peux courir loin de moi. Tu peux crier contre moi, tu peux même essayer de m'oublier, mais moi, je ne t'oublierai jamais. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? Quand elle l'oublierait, moi, je ne t'oublierai pas. Voici, je t'ai gravé sur mes mains. Ésaïe 49/15. Regarde mon amour. Pas comme un concept religieux, mais comme un feu vivant, un abri permanent, un refuge dans l'orage. Ce feu, je veux l'allumer en toi. Pas un feu de colère, mais un feu de consolation. Un feu de guérison. Car je ne suis pas venu condamner. Je suis venu sauver. Je ne suis pas venu t'accuser, mais te relever. Je suis celui qui a regardé Pierre dans les yeux même après sa trahison. Et je suis celui qui t'appelle aujourd'hui, même après tes silences, tes doutes, tes abandons. Je ne veux pas de ton perfectionnisme, je veux ton cœur vrai, même brisé, même fatigué, même confus. Donne-moi ton cœur comme il est. Je peux le guérir, je peux le renouveler, je peux y faire couler une eau nouvelle. Je donnerai à celui qui a soif de la source de l'eau de la vie. Gratuitement. Apocalypse 21h6. Mon eau ne tarit pas. Elle descend jusqu'aux racines les plus profondes. Là où personne ne va, elle pénètre les traumatismes anciens. Les déceptions que tu ne dis à personne, les blessures qui saignent encore quand tu es seul. Et je ne viens pas juste pour soulager. Je viens pour restaurer. Restauration. Voilà ce que j'ai préparé pour toi. Pas une simple survie, mais une vie abondante. Je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle ait en abondance. Jean 10/10. Cette abondance ne commence pas demain, elle commence aujourd'hui, ici. Dans cette rencontre entre toi et moi. Respire, mon enfant. Sens ma paix. Sens ma présence autour de toi. Tu n'as pas besoin de me mériter. Je t'ai choisi. Je t'ai appelé. Je t'ai porté. Même quand tu n'as plus cru en toi, moi. Je n'ai jamais arrêté de croire en ce que j'ai déposé en toi. Tu es porteur d'un appel éternel, tu es destiné à refléter ma gloire. Même si pour l'instant, tu te vois faible, invisible ou brisé. L'argile ne voit pas la forme que je lui donne. Mais le potier sait ce qu'il façonne. Et moi, ton créateur, je façonne en toi quelque chose de glorieux. Même si tu ne le perçois pas encore, alors ne baisse plus la tête. Ne cache plus ton cœur. Laisse-moi continuer ce que j'ai commencé en toi, celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1:6. Ne t'inquiète pas du temps perdu. Je suis le rédempteur du temps. Je peux te donner en une saison ce que d'autres ont reçu en 10 ans. Car je suis le Dieu de la résurrection, pas seulement des corps, mais des rêves, des vocations, des liens brisés, des espérances mortes. Ce que tu croyais fini, je peux le ranimer. Ce que tu croyais perdu, je peux le rendre 1000 fois meilleur. Car mon amour ne te quitte pas. Il s'étend, il poursuit. Il embrasse, il guérit. Reste avec moi, ne fuis pas. Je t'ai attendu. Et, maintenant que tu es là, mon cœur est en joie. Approche-toi encore. Il y a plus à dire, plus à révéler, plus à verser dans ton cœur. Tu sais, mon enfant, il y a des soupirs que seul moi j'ai entendus, des cris étouffés que même ceux qui t'entourent n'ont jamais perçus, des larmes que tu as s'essuyer en silence quand la nuit semblait s'éterniser, quand chaque seconde devenait un poids insoutenable. Mais je les ai vues, toutes, et je les ai comptées. Car je suis celui qui veille quand tout le monde dort. Tu comptes les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre, ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Psaume 56/9. Oui, chacune de tes larmes a une valeur éternelle. Aucune n'a été gaspillée, même celle versée dans la colère, dans la honte, dans la solitude. Car je suis le Dieu qui transforme même les pleurs en semences, ceux qui s'aiment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Psaume 126/5. Rien de ce que tu as vécu n'est inutile entre mes mains. Même les moments où tu pensais que je t'avais abandonné étaient en fait des lieux où j'étais plus proche que jamais. Tu n'as jamais été seul dans la vallée. Même lorsque ton cœur m'a crié « Pourquoi ?» Je ne t'ai pas rejeté. Je t'ai tenu comme un père porte son enfant endormi. Je t'ai porté à travers des tempêtes que tu ne soupçonnes même pas. Tu vises peut-être avec le poids de décisions passées, d'erreurs qui te rendent encore. Mais je te dis ceci, voici. Je fais toutes choses nouvelles. Apocalypse 21/5. Ce que tu étais n'est pas ce que tu seras. Tu n'es pas défini par tes blessures, mais par mon amour pour toi. Tu n'es pas une accumulation de défaites, mais un témoignage vivant de ma fidélité. Je suis celui qui peut faire jaillir une source dans le désert, une lumière dans la nuit, une espérance dans l'âme désespérée. Et je suis encore celui qui, aujourd'hui, te murmure, lève-toi, avance. Je suis avec toi, ne regarde pas ton passé comme une prison, mais comme un champ dans lequel je vais faire pousser quelque chose de glorieux. Tu crois peut-être que c'est fini, mais je te dis, ce n'est que le commencement, car je vois au-delà de tes douleurs. Je vois là
semence que j'ai déposée en toi avant même ta naissance. Je connais chaque battement de ton cœur, chaque tremblement, chaque prière inachevée, et je t'aime, pas parce que tu es fort, mais précisément parce que tu es faible, ma grâce te suffit. Car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12/9, ne cache plus tes failles, donne-les-moi, ne fuis plus ta fragilité. Laisse-moi y entrer avec ma lumière. Il n'y a pas de blessure trop profonde que ma main ne puisse atteindre. Il n'y a pas de honte trop lourde que mon amour ne puisse effacer. Il n'y a pas de trou trop sombre où ma présence ne puisse descendre. Je suis celui qui est descendu jusqu'à la croix pour t'atteindre dans tes ténèbres les plus noires. Et si je l'ai fait une fois, je le referai pour toi, encore et encore, car tu es mon bien-aimé. Ma bien-aimée, celle que j'ai choisie, que j'ai formée, que j'ai appelée par ton nom. Ne crains rien, car je t'ai racheté. Je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Ésaïe 3:1. Quand tu passes par le feu, je suis avec toi. Quand tu traverses les eaux, elles ne t'engloutiront pas. Tu n'es pas oublié, tu es porté. Et si aujourd'hui tu ne sens rien, si ma présence te semble lointaine, sache ceci, je suis encore là. Je suis dans ce souffle que tu prends, dans cette pensée qui surgit au milieu de ton chaos, et si Jésus m'aimait vraiment encore, et je t'aime, de cet amour que rien n'altère, pas le temps, pas l'échec, pas l'indifférence des autres, je t'aime d'un amour éternel, et cet amour est plus fort que tout ce que tu traverses. C'est cet amour qui t'a ramené ici, aujourd'hui, pour t'écouter, pour que je puisse te parler. Tu n'as pas trouvé cette parole par hasard, c'est moi qui t'ai attiré, parce que je voulais que tu saches que tes larmes ne sont pas oubliées, que ton silence a été entendu, que ton cœur brisé est précieux pour moi. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34/19. Tu peux venir à moi, téléphone que tu es. Tu n'as pas besoin de te réparer d'abord. Viens, comme tu es, avec tes peurs, avec ta fatigue, avec ton passé. Je t'accueille et je te restaure. Laisse-toi aimer, laisse-toi relever. Ce n'est pas la fin de ton histoire, ce n'est même pas le milieu, c'est le commencement d'une renaissance. Et je suis là pour marcher avec toi, pas un jour, pas une saison, mais pour toujours, mon enfant. Il est temps que tu comprennes à quel point tu es précieux à mes yeux, non pas à cause de ce que tu fais, mais simplement parce que tu es. Tu es mon œuvre, mon souffle, ma création unique. Et même lorsque tu te rejettes, moi, je ne te rejette pas. Même lorsque tu dis que tu ne vaux rien, moi je vois en toi une perle rare. Formée dans le secret de mon amour, tu m'as tissé dans le ventre de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Psaume 139/13. Chaque battement de ton cœur, chaque pensée que tu as, je les connais déjà. Et je ne suis pas fatigué de toi. Tu ne me lasses jamais. Il n'y a pas un seul moment où je détourne mon regard de toi, même lorsque tu tombes, je suis là, tout près, tendant la main non pour te juger, mais pour te relever. Souviens-toi de la brebis perdue. Elle n'a pas été grondée. Elle a été portée sur les épaules du berger. C'est ainsi que je t'aime. Et même si tu t'égares 100 fois, je viendrai 100 fois te chercher. Il y a en toi des blessures anciennes que tu caches même à toi-même, des douleurs enfouies, des choses que tu n'oses même pas dire à voix haute. Mais moi je les connais, je les comprends. Et je ne te condamne pas. Au contraire, je désire les guérir. Ce n'est pas en fuyant ta douleur que tu trouveras la paix. Mais en me la confiant, dépose-la à mes pieds. Et je t'apprendrai à respirer à nouveau. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Et je vous donnerai du repos. Matthieu 11h28. Et ce repos, ce n'est pas seulement le sommeil, c'est la paix intérieure, c'est la guérison de l'âme, c'est le sentiment profond que tu es enfin en sécurité. Tu n'as plus besoin de te débattre seul contre tes pensées. Je suis là, à côté de toi. Dans ce moment précis, tu peux me parler. Tu n'as pas besoin de belles phrases, ni de prières parfaites. Un simple Jésus, aide-moi suffit, je l'entends, et je réponds. Je suis celui qui voit dans le secret, celui qui pleure avec toi en silence, celui qui soupire avec toi dans ta solitude, et mon esprit intercède pour toi avec des soupirs inexprimables. Romains 8/26. Même lorsque tu n'as plus les mots, je comprends ton langage intérieur. Ne crois jamais que je t'ai oublié, parce que tu ne ressens plus mon amour. L'amour véritable ne dépend pas de tes sensations, il est constant, inébranlable, éternel. Et mon amour pour toi est plus grand que tes hauts et tes bas. Quand tu avances, je suis là. Quand tu tombes, je suis là. Quand tu t'arrêtes, je suis encore là. Parce que je t'ai promis, je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai. Hébreux 13/5. Tu n'es pas un poids pour moi, tu es une joie. Quand je pense à toi, mon cœur se réjouit. Tu es mon héritage, mon trésor. Et même si tu ne te sens pas digne, rappelle-toi que c'est moi qui t'ai rendu digne. Ce n'est pas ta perfection qui me touche. C'est ta confiance, ce n'est pas ton apparence, c'est ton cœur. Et même si ce cœur est brisé,
Fissuré, épuisé, c'est lui que je veux habiter. Je demeure dans les lieux élevés et dans la sainteté, mais aussi avec l'homme contrit et humilié. Ésaïe 7h15. Tu crois peut-être que tu dois te réparer avant de venir à moi. Mais c'est faux. C'est en venant à moi que tu seras restauré. Laisse-moi penser tes plaies. Laisse-moi t'apprendre à aimer à nouveau. Laisse-moi te montrer que tu as encore une place dans ce monde, un appel, un avenir. Rien n'est fini. Ce n'est pas parce que tu as été rejeté par les hommes que tu es rejeté par moi. Mon cœur est ouvert pour toi. Mes bras sont grands, ouverts. Tu peux t'y réfugier. Je suis ta forteresse, ton abri, ta consolation. Et si tu me laisses entrer dans chaque pièce de ton âme, même les plus sombres, je les éclairerai. Je transformerai ce qui était stérile en source vive. Je ferai de ta vie un chant. Même si aujourd'hui tu ne vois que du silence, car je suis le Dieu des recommencements, celui qui ressuscite ce qui est mort, celui qui redonne espoir là où tout semble perdu. Et je te dis, aujourd'hui lève-toi, non pas par tes propres forces, mais par les miennes. Je suis ton soutien, ta main droite, ta lumière dans la nuit. Ne crains rien, tu n'es pas seul, tu ne l'as jamais été, même dans tes pires nuits. Je t'ai tenu, même dans tes révoltes, je t'ai aimé, et même maintenant alors que tu écoutes ces paroles. Je suis en train d'agir en toi, ne doute pas, crois seulement. Je suis celui qui commence et celui qui achève, et ce que j'ai commencé en toi, je le mènerai à terme, jusqu'à la victoire. Tu te demandes parfois si tout cela a un sens, tu regardes ta vie, tu vois les déceptions, les promesses non tenues, les pertes silencieuses que personne ne remarque. Et tu te demandes si je suis encore là, si j'écoute encore, si j'ai un plan. Laisse-moi te répondre, non par un éclair de gloire ni par un grand miracle visible, mais par la tendresse de ma voix qui te dit « Oui, je suis là ». Et tout cela n'a jamais été vain. Chaque larme que tu as versée a été comptée. Chaque soupir a été recueilli. Chaque silence a été entendu. Tu as compté mes pas errants. Recueille mes larmes dans ton outre, ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Psaume 56/9. Rien de ce que tu as traversé n'a été oublié. Je suis celui qui traverse le feu avec toi, pas celui qui te regarde de loin. Et s'il y a eu des moments où tu n'as pas senti ma présence, ce n'est pas parce que je suis parti, c'est parce que dans le silence, je construisais quelque chose en toi que le bruit n'aurait jamais permis. Tu vois la surface, moi je vois la profondeur. Tu vois le manque, moi je prépare l'abondance. Tu vois l'échec, moi je façonne la maturité. Tu vois l'attente, moi je vois la croissance. Il y a des choses que je ne pouvais pas te donner. Plutôt, non pas parce que tu n'étais pas aimé, mais parce que ton cœur avait encore besoin d'être affermi, élargi, fortifié. Je ne me hâte pas, mon enfant, car tout ce que je donne, je veux que cela dure, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29/11. Ce verset, tu l'as entendu souvent, mais aujourd'hui, je veux que tu le reçoives comme une déclaration personnelle, comme un engagement d'amour envers toi. Tu n'es pas un oubli dans le plan divin, tu es une pièce maîtresse, et même les retards, les ruptures, les pertes, font partie d'un récit plus grand. Tu n'as pas encore vu la fin du chapitre, et je t'assure, il est glorieux. Mais pour y arriver, il faut que tu me fasses confiance même quand tu ne comprends rien. C'est cela, la foi véritable. Ce n'est pas voir et croire, c'est croire même quand tout semble s'effondrer. C'est dire comme Job, l'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. Job 1/21. Mon enfant, ton adoration la plus puissante, c'est celle qui s'élève dans les ténèbres, celle que tu offres sans comprendre, celle que tu me donnes même lorsque ton cœur saigne, elle monte vers moi comme un parfum précieux. Et je t'assure que rien de cela n'est perdu. Un jour, tu verras, un jour, tu comprendras. Mais aujourd'hui, je te demande de continuer à avancer avec moi, même en boitant, même lentement, même en pleurant. Je suis à côté de toi, et mon esprit te soutient dans ta faiblesse. Tu n'es pas seul à porter cela. Je le porte avec toi, et plus encore. Je l'ai déjà porté sur la croix. Il était méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur, et habitué à la souffrance, mais c'est pour nos péchés qu'il a été transpercé. Pour nos fautes qu'il a été brisé. Ésaïe 53/3. Tu vois, je connais ton langage, celui de la douleur, celui du rejet, celui de l'abandon, et parce que je l'ai connu, je peux t'en sortir. Ne pense pas que tu dois être fort pour venir à moi. Viens téléphone que tu es, même brisé, même honteux, même fatigué. Viens, je ne te repousserai pas. Celui qui vient à moi, je ne le mettrai pas dehors. Jean 6h37. Je suis celui qui restaure, pas celui qui accuse, je suis celui qui guérit, pas celui qui punit. Je suis celui qui comprend, pas celui qui juge à l'apparence. Et aujourd'hui, je veux te faire entrer dans un nouveau niveau de confiance, une confiance qui repose non sur ce que tu ressens, mais sur ce que je suis, car je suis fidèle. Même quand toi, tu vacilles,
Même quand tu es infidèle, mon amour demeure. Ma promesse ne change pas. Mon regard reste posé sur toi. Lève les yeux, mon enfant. Regarde à moi. Ne regarde plus à ton passé, ni à ton erreur, ni à ton sentiment d'échec. Regarde à moi. Je suis ton sauveur, ton refuge, ta source, ton avenir. Et je te dis, ce n'est pas fini, ce n'est pas trop tard. Rien n'est perdu. Tu es encore en vie. Et tant que tu vis, il y a de l'espérance. Accroche-toi à moi. Pas à une solution, pas à une personne, pas à un rêve. À moi. Car moi seul suis immuable. Moi seul suis solide. Et je t'emmènerai plus loin que tu ne l'as imaginé. C'est mon engagement, mon alliance, mon amour. Tu sais, il y a des blessures que personne ne voit, des crises étouffées que tu n'as jamais exprimées à voix haute parce que tu avais peur qu'on ne te comprenne pas ou pire, qu'on te juge. Mais moi, je les ai entendus. Chaque cri que tu as réprimé, chaque nuit où tu as fermé les yeux avec un poids si lourd sur ta poitrine que tu avais l'impression d'étouffer, je les ai tous eus, tous ressentis, tous portés avec toi. Mon cœur s'est serré chaque fois que tu t'es senti insignifiant, chaque fois que tu as cru que ta vie n'avait plus de valeur. Je t'ai vu t'effacer pour faire plaisir aux autres. Je t'ai vu sourire alors que tu saignais à l'intérieur. Et mon amour pour toi n'a fait que grandir. Tu crois que je t'aime moins quand tu tombes. Tu crois que ma présence s'éloigne quand tu es fatigué, fâché ou perdu. Non. Mon enfant, c'est précisément là que mon amour se fait plus proche, plus fort, plus concret. Car je suis le bon berger qui laisse les 99 pour aller chercher celle qui est perdue. Luc 15/4. Et quand je te retrouve, je ne te gronde pas. Je ne te punis pas, je te prends sur mes épaules et je célèbre ton retour. Tu n'as pas à mériter mon amour, il est déjà à toi. Tu n'as pas à te prouver devant moi. Je t'ai déjà choisi, tu n'as pas besoin d'être parfait. Je suis ta perfection. Je suis celui qui t'aime téléphone que tu es et qui ne se lasse jamais de toi, même quand toi tu es fatigué de toi-même. Tu vois, ton identité ne dépend pas de tes erreurs. Elle dépend de ce que j'ai déclaré sur toi. Et moi, je t'ai appelé fils, je t'ai appelé fille, je t'ai appelé aimé. Et je ne reviens pas sur mes paroles. Mon alliance est éternelle. Les montagnes peuvent s'éloigner, les collines peuvent chanceler. Mais mon amour fidèle ne s'éloignera pas de toi, dit l'Éternel. Ésaïe 4h10. Même quand les autres t'abandonnent, je reste. Même quand tu doutes de moi, je crois encore en toi. Même quand tu tournes le dos, je reste à la porte, je frappe doucement, patiemment. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. Apocalypse 3/20. Tu n'as jamais été une cause perdue pour moi. Au contraire, je vois en toi ce que toi tu ne vois pas encore. Un guerrier caché sous les cendres, un cœur pur, enseveli sous la poussière de la vie, une perle précieuse oubliée dans le sable, et je suis venu te révéler à toi-même, pas comme le monde t'a défini, pas comme les échecs t'ont marqué, pas comme la douleur t'a façonné, mais comme moi je t'ai rêvé dès le commencement. Tu es mon œuvre d'art, mon chef d'œuvre, nous sommes son ouvrage, ayant été créé en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres. Éphésiens 2h10. Il y a en toi une lumière que le monde n'a pas encore vue. Une douceur que les blessures n'ont pas effacée. Une force que les tempêtes n'ont pas pu briser. Et je viens aujourd'hui raviver cette lumière. Je souffle doucement sur les braises qui restent. Je ne t'écraserai pas parce que tu es faible. Je ne t'éteindrai pas parce que tu n'es qu'une flamme vacillante. Il ne brisera pas le roseau cassé et il n'éteindra pas la mèche qui fume encore. Ésaïe 2h3. C'est mon style. Je restaure. Je relève. Je restaure les âmes brisées. Je redonne vie à ce que tout le monde pense perdu. Et aujourd'hui, je le fais pour toi. Sens-tu mon amour qui t'enveloppe? Sens-tu ma paix qui descend doucement sur ton cœur troublé? C'est moi. C'est ma main invisible qui touche les zones les plus secrètes de ta vie. Tu n'as pas besoin de tout comprendre maintenant. Il te suffit de dire « Oui, Jésus. Je te laisse faire. Donne-moi ton chaos, je le transformerai en beauté. Donne-moi tes larmes, je les transformerai en témoignages. Donne-moi ton cœur, même brisé, et je le rendrai entier. L'histoire n'est pas finie. Le chapitre n'est pas clos. Ton chant de victoire n'a pas encore été chanté. Reste avec moi. Ne t'éloigne pas. Chaque jour que tu passes avec moi, même silencieusement, même sans grande émotion, construis quelque chose d'éternel. Et un jour, tu regarderas en arrière et tu comprendras, même là, il était là. Même dans cette nuit, il travaillait pour moi. Même dans cette douleur, il m'a tenu la main. Mon enfant, ce que tu ressens aujourd'hui n'est pas une faiblesse, mais une preuve que ton cœur est encore vivant, encore tendre, encore capable de ressentir ma présence. Même au milieu du désert, je ne t'ai jamais demandé d'être force en moi. Au contraire, je t'ai invité à poser ta tête sur mon épaule, à me confier tes fatigues, tes épuisements, tes silences, car je connais la profondeur de tes combats, même ceux que tu n'oses pas nommer.
Même ceux que tu caches derrière un sourire. Ton silence ne me fait pas peur. Ton absence de mots ne me décourage pas. Je vis dans les soupirs de ton âme, dans les battements de ton cœur fatigué. L'esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Est-ce Romains 8h26? Et moi, je suis là. Je suis ton abri, ton refuge. Ta source dans les moments où tout semble sec autour de toi. Tu n'as pas besoin de performance. Tu n'as pas besoin de forcer. Viens simplement à moi, téléphone que tu, avec tes doutes, tes blessures, tes incompréhensions. Viens. Je ne te repousserai jamais. Celui qui vient à moi, je ne le mettrai pas dehors en 6h37. Tu vois. Il y a une différence entre ce que le monde exige et ce que moi je désire. Le monde te pousse à produire, à réussir, à impressionner. Moi, je te demande seulement de reposer en moi, de respirer, de t'asseoir à mes pieds comme Marie, et de laisser mon amour faire ce que tes efforts ne pourront jamais accomplir. Oui, repose-toi, tu as porté trop longtemps de fardeaux qui ne t'étaient pas destinés. Tu as essayé d'être fort pour tout le monde alors que toi-même tu t'effondrais à l'intérieur. Mais maintenant, c'est mon tour. Laisse-moi porter ce poids avec toi. Venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés. Et je vous donnerai du repos. Matthieu 11h28, ce repos dont je parle. Ce n'est pas une pause temporaire, c'est un repos profond. Une paix qui dépasse toute intelligence. Un calme qui ne dépend pas des circonstances, mais de ma présence. Et je suis là. Même si tu ne me vois pas. Même si tu ne ressens rien. Même si ton cœur est sec. Je suis là. Tu n'as pas à me chercher loin. Je suis plus proche que ton souffle, plus près que ta propre douleur. Quand tu pleurais en silence, dans cette chambre sombre, je me tenais là, à côté de toi, quand tu as crié à l'aide sans réponse humaine. Ma main s'est tendue vers ton cœur. Quand tu as voulu tout abandonner, mon amour t'a retenu. Même si tu ne l'as pas remarqué, tu vis par grâce, tu tiens encore debout, non pas parce que tu es fort, mais parce que je t'ai soutenu. Et je continue, car je ne suis pas un Dieu de l'abandon, je suis l'Emmanuel. Dieu avec toi. Matthieu 1h23, pas seulement dans les temps de fête, mais aussi dans les saisons d'hiver, pas seulement quand tout va bien, mais surtout quand tout semble s'écrouler. Je ne t'ai jamais quitté, et je ne commencerai pas aujourd'hui. Je veux que tu te vois comme je te vois, pas comme les autres t'ont défini, pas comme tes échecs t'ont limité, mais comme moi, ton créateur. Je t'ai toujours vu, un enfant précieux, une âme d'une valeur inestimable, un cœur qui mérite d'être aimé, même dans sa fragilité. Tu es mon œuvre et je ne fais pas d'erreur. Je prends les morceaux brisés et je les assemble pour en faire quelque chose de glorieux. Je transforme la poussière en beauté, les ruines en temples vivants. Ce que les hommes ont rejeté, moi je le choisis. Ce que le monde a écrasé, moi je le relève. Ne regarde pas ta vie comme une série d'échecs, mais comme une histoire en construction. Chaque larme a arrosé une graine, chaque douleur a forgé un témoignage, chaque silence a préparé une révélation. Rien n'est perdu, rien. Même ce que tu regrettes, même ce que tu ne comprends pas encore, je redonne sens à ce qui semblait inutile. Et un jour, tu comprendras que les plus grandes douleurs ont été les portes vers les plus grandes gloires. Les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir. Romains 8/18. Alors lève les yeux, même si c'est difficile. Lève les yeux vers moi. Vois que je ne t'ai jamais lâché. Je suis celui qui t'aime à travers toutes les saisons. Et ce que j'ai commencé en toi, je le mènerai à terme. Oui. Mon enfant, je t'ai vu, je t'ai aimé, et je continue encore aujourd'hui. Mon enfant, maintenant que ton cœur commence à s'ouvrir à la lumière de ma présence, laisse-moi continuer à te guérir là où personne n'a pu t'atteindre. Il y a des blessures que les mots des hommes n'ont pas su apaiser, des marques que les années n'ont pas effacées. Mais moi, je viens avec un baume que seul mon amour peut verser sur tes cicatrices invisibles, car je ne viens pas pour te condamner. Je viens pour te restaurer. Je ne viens pas pour te rappeler ce que tu as fait de mal, mais pour te montrer tout ce que je peux encore faire de beau avec ta vie. Ne pense pas que ton histoire est trop abîmée pour être réécrite. Voici, je fais toute chose nouvelle. Apocalypse 21h5. Il n'y a rien que mon amour ne puisse renouveler. Même les déserts les plus arides peuvent refleurir sous la pluie de ma grâce. Je vois ta soif. Je vois ce besoin de paix, de pardon, d'acceptation. Tu as tant cherché dans les regards des autres ce que moi seul peux t'offrir. Tu as tenté de guérir par l'oubli, par l'indifférence, par la fuite. Mais ces chemins ne mènent qu'à plus de vide. Alors je t'invite à venir à la source, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Jean 7/37. Car je suis l'eau vive, je suis la fontaine qui ne tarit jamais. Et ceux qui boivent de mon amour ne marcheront plus dans la sécheresse. Mon enfant, n'aie pas peur d'être vrai devant moi. Tu n'as pas besoin de jouer un rôle, tu n'as pas besoin d'être parfait.
Ce que je désire, c'est ton cœur. Un cœur sincère, même s'il est brisé. Un cœur brisé et contrit, ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. Psaume 1h17, ce que les hommes ont rejeté. Moi je l'accueille, là où d'autres t'ont dit que tu étais de trop. Moi je te dis que tu es exactement à ta place dans mes bras. Là où on t'a dit que tu étais un fardeau, moi je te dis que tu es mon trésor. Tu n'as jamais été un accident. Tu es voulu, désiré, attendu. Je t'ai formé dans le secret. Et je t'ai aimé avant même que tu ne me connaisses. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Jérémie 1/5. Et cette connaissance que j'ai de toi est complète. Rien ne m'échappe. Je connais les chemins tordus que tu as empruntés. Je connais les décisions prises dans la peur. Les compromis faits dans la solitude, les pas faits en arrière quand tu n'y voyais plus clair. Et malgré tout, je t'aime avec une constance inébranlable. Rien de ce que tu as fait ne m'a éloigné. Rien ne m'a surpris, car je savais tout et je t'ai choisi quand même. C'est cela. La puissance de ma grâce, elle ne dépend pas de ta perfection, mais de ma fidélité. Si nous sommes infidèles, lui demeure fidèle de Timothée 2h13. Et moi, je t'ai toujours attendu, même quand tu as fui, même quand tu as douté, même quand tu as cessé de croire. Mon amour est resté debout à la porte, patient, persévérant, inaltérable. Et aujourd'hui encore, je frappe, pas pour entrer de force, mais pour que tu saches que je suis là, que je ne me lasserai jamais d'attendre le retour de ton cœur. Mon enfant, je veux réconcilier en toi ce que tu as séparé. Tu n'as pas à choisir entre être fort et être vrai. Tu peux pleurer et être courageux. Tu peux tomber et te relever. Tu peux être perdu un instant et pourtant toujours aimé. Ta douleur ne t'éloigne pas de moi. Elle attire mon regard compatissant, comme un père a compassion de ses enfants. L'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Psaume 103/13. Et moi, ton Père céleste, je suis prêt à t'entourer, à t'enseigner, à te reconstruire. Je ne suis pas venu seulement pour te pardonner, mais pour marcher avec toi, main dans la main, pas après pas, silence après silence. Et dans cette marche, tu verras que je ne suis pas pressé. Je suis patient avec toi, comme un bon berger, lait avec une brebis fatiguée. Je ne te pousse pas, je t'invite. Je ne te bouscule pas. Je t'accompagne. Je veux t'apprendre à vivre en paix, non pas dans l'absence de tempête, mais dans la certitude que je suis dans la barque, avec toi. Même les vents et la mer lui obéissent. Matthieu 8/27. Alors n'aie plus peur de l'avenir. Ne crains plus ce que tu ne maîtrises pas. Je suis déjà dans demain, et je te tiendrai jusqu'au bout. Regarde en arrière, vois combien de fois je t'ai déjà porté, et sache que ce n'est pas fini. Ce que je commence, je l'achève, car je suis le commencement et la fin, l'alpha et l'oméga. Et ta vie, mon enfant, est entre mes mains. Mon enfant, approche encore un peu plus près, car il y a des vérités que je ne révèle qu'au cœur disposé à écouter dans le silence. Ce monde parle fort, il exige, il presse, il juge. Mais moi je parle dans le doux murmure. Je t'invite à t'asseoir à mes pieds comme Marie, celle qui a choisi la bonne part, celle que personne ne pourra lui enlever. Luc 10h42. Oui. Mon cœur t'attend dans la tranquillité. Tu n'as pas besoin d'arriver à moi avec des performances, ni avec des paroles parfaites. Je préfère ton soupir sincère à 1000 discours répétés. Tu peux venir téléphone que tu es, car je ne t'ai jamais demandé d'être autre chose qu'un fils, qu'une fille, qu'un cœur aimant qui me cherche. Et tu sais quoi? Je t'ai vu quand tu t'es senti invisible. Je t'ai regardé quand personne ne te comprenait. Je t'ai écouté quand ta voix était étouffée par la douleur. Et même quand tu pensais que ton cri se perdait dans le vide, il montait vers moi comme un parfum précieux. L'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34/18. Je ne suis pas resté sourd à ta souffrance. Je ne me suis jamais détourné. Tu pensais que le ciel était fermé, mais je recueillais chaque larme dans mon outre, chaque gémissement dans mon cœur. Mon amour pour toi n'est pas théorique. Il est tangible. Il est prouvé par la croix. Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. Jean 15h13. Et moi, je l'ai fait. Je l'ai fait pour toi, pas pour une version future améliorée de toi, mais pour celui ou celle que tu es là, maintenant, avec tes contradictions, tes fragilités, tes doutes. Mon amour a tout prévu. Il a tout porté. Et il continue encore aujourd'hui de te suivre, de t'appeler, de te désirer. Regarde à la croix, et tu verras la réponse à toutes ces questions sur ta valeur. Tu es précieux à mes yeux, même si d'autres t'ont traité comme un fardeau. Moi, je te vois comme un chef d'œuvre en reconstruction. Tu n'es pas une erreur. Tu es une promesse, et ma parole sur ta vie ne retourne jamais à moi sans effet. Ésaïe 5h11. Ce que j'ai semé en toi, je le ferai germer en son temps. Et si tu traverses encore des saisons de silence, de solitude, d'attente, sache que ce ne sont pas des périodes inutiles. C'est là que je façonne les racines profondes. C'est dans les ténèbres que naissent les semences de lumière. Mon enfant,
Tu n'as pas besoin de tout comprendre pour me faire confiance. Même les vents m'obéissent. Même les montagnes tremblent à ma voix. Et pourtant, moi, je me suis arrêté pour écouter le cœur d'un seul, une brebis perdue, une femme rejetée, un aveugle au bord du chemin, un lépreux oublié. Je me suis toujours tourné vers ce que le monde ignorait, et je le fais encore aujourd'hui pour toi. Ne crains pas si tu ne vois pas encore le chemin s'ouvrir. Marche avec moi pas à pas. Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier. Psaume 119 sur 105. Je ne te promets pas la facilité, mais je te promets ma présence, et ma présence suffit. Elle transforme les prisons en lieux de louange, les déserts en rivières, les blessures en témoignages. Mon enfant, n'oublie pas ce que Léa a voulu utiliser pour te détruire. Je suis en train de le transformer pour ta croissance, ce que vous aviez médité de me faire du mal, Dieu l'a changé en bien. Genèse minuit 20. Rien ne se perd quand tu me fais confiance. Chaque nuit d'angoisse devient une opportunité pour te révéler ma fidélité. Chaque perte devient un terrain de restauration. Chaque chute peut être le début d'une élévation, car je suis le Dieu des secondes chances, et tant que tu respires, je ne cesse d'écrire. Le livre de ta vie est entre mes mains, et je suis l'auteur qui ne lâche jamais sa plume. Tu n'as pas encore vu la fin du chapitre, alors ne ferme pas le livre trop tôt. Reste avec moi, continue de lire, même à travers les larmes, car je prépare une gloire qui dépassera toutes tes douleurs. Les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir. Romains 8 sur 18. Mon enfant, reste encore un peu plus avec moi, il y a encore tant que je veux verser dans ton cœur. Mon enfant, laisse-moi te parler encore. Dans ce lieu de silence sacré où ton cœur m'écoute enfin sans les bruits de la peur, car c'est ici que je t'instruis doucement comme un berger qui parle à sa brebis, pas à pas, regard dans regard, sans précipitation, avec toute la tendresse du ciel. Tu vois, il y a en toi des douleurs si profondes que même toi, tu n'as jamais osé les regarder en face. Tu les as enfouies sous des couches de fausse paix, sous des sourires fabriqués, sous une force qui t'a fatigué. Mais moi, je ne veux pas que tu continues à vivre en surface. Je veux te libérer en profondeur, car là-haut, l'Esprit du Seigneur, là la liberté. De Corinthiens 3 sur 17. Et je t'aime trop pour te laisser enfermer dans des prisons intérieures. Ce que tu crois être ta personnalité figée est parfois une blessure déguisée. Cette peur d'être abandonné, cette colère qui revient souvent, cette jalousie que tu ne comprends pas, cette impression de ne jamais être assez, ce ne sont pas des identités. Ce sont des chaînes. Et moi, je suis venu pour briser les chaînes. Pas par force, mais par amour. Il a envoyé sa parole et les a guéris. Il les a fait échapper à la force. Psaume 107 sur 20. Mon enfant, écoute-moi. Ton cœur peut encore apprendre la paix. Tes pensées peuvent encore être renouvelées. Ce n'est pas trop tard, tant que tu entends ma voix. C'est qu'il y a encore un chemin. Et je suis ce chemin. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Jean 14h6. Je suis celui qui te conduit à la vérité sur toi-même, non pas pour te blesser, mais pour te libérer. Tu n'as pas été créé pour vivre courbé sous le poids des mensonges. Tu n'es pas indigne, tu n'es pas de trop, tu n'es pas invisible. Tu es mon enfant, et personne ne peut t'arracher de ma main. Jean 10h28. Je veux t'apprendre à marcher avec assurance, non pas en fonction de ce que tu ressens, mais en fonction de ce que je dis de toi. Et moi, je dis que tu es racheté, que tu es appelé, que tu es porteur de ma lumière, que ton histoire porte une onction unique. Tu ne vois peut-être que des fragments, mais moi je vois l'œuvre entière. Tu vois des cicatrices, moi je vois des portes ouvertes vers les autres. Tu vois des fautes, moi je vois des leçons transformées par ma grâce. Tu vois le désert, moi je prépare la pluie. Mon enfant, ne juge pas ton avenir à la lumière de ton présent, car je suis un Dieu de surprise sainte. Je prends plaisir à ressusciter ce que les autres ont enterré. Il appelle à l'existence les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Romains 4h17. Là où tout le monde disait que c'était fini, moi je dis, l'histoire commence ici. Ce n'est pas la fin. C'est une fondation, ce n'est pas une ruine. C'est une pierre précieuse en construction. Tu es en chantier divin, et chaque larme que tu as versée est enregistrée dans mon cœur comme une prière silencieuse. Tu crois que personne n'a vu, mais moi j'étais là. Chaque fois que tu t'es endormi en pleurant, je veillais. Chaque fois que tu as serré les dents pour tenir debout, je soutenais tes genoux. Chaque fois que tu n'as pas eu la force de prier, mon esprit intercédait en toi avec des soupirs inexprimables. Romains 8h26. Tu n'as pas marché seul. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, je marchais avec toi. Je ne suis pas celui qui attend que tu sois au sommet pour te féliciter. Je suis celui qui s'assoit dans ta vallée, qui reste dans ta tempête, qui pleure avec toi quand tu n'en peux plus. Mon amour ne dépend pas de tes saisons. Il est constant, il est inébranlable, il est éternel. Et je ne t'abandonnerai jamais.
Même si tout le monde te tourne le dos, même si tu te tournes toi-même le dos, je resterai, car je suis l'Emmanuel, Dieu avec toi. Matthieu 1h23, mon enfant. Je t'invite maintenant à respirer profondément et à déposer entre mes mains ce que tu n'arrives plus à porter. Tu n'as pas été créé pour tout supporter seul. Viens à moi, toi qui es fatigué et chargé, et je te donnerai du repos. Matthieu 11h28, ce repos, ce n'est pas un concept religieux. C'est mon cœur, c'est mon épaule. C'est ma voix qui te murmure, tu es en sécurité, ici, avec moi. Tu peux enfin t'arrêter. Tu peux pleurer sans honte. Tu peux espérer sans peur. Tu peux recommencer. Même là où tu pensais que c'était terminé. Et je ne me lasse jamais de recommencer avec toi, mon enfant, alors que tu respires doucement en ma présence. Je veux que tu réalises à quel point ton existence est précieuse à mes yeux. Tu as souvent pensé que ta vie était trop ordinaire pour attirer mon attention, trop compliquée pour ma sainteté, trop brisée pour être restaurée. Mais je suis venu pour ceux qui n'ont plus de force, pas pour les parfaits. Je suis venu pour les cœurs battants, même quand ils battent avec douleur. Je suis venu pour toi, avec toute ta fragilité, avec toutes les blessures cachées derrière un sourire discret. Ne crois jamais que tu me déranges par ta souffrance. C'est justement là que je veux entrer, au milieu de tes pleurs, de tes doutes, de tes cris étouffées. L'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Psaume 34/18, tu vois. Je n'attends pas que tu sois fort pour m'approcher. C'est dans ta faiblesse que ma puissance se manifeste pleinement. N'oublie pas ce que mon apôtre Paul a écrit, ma grâce te suffit. Car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12/9, alors cesse de cacher tes larmes. Ce ne sont pas des preuves d'échec, ce sont des graines de foi. Chaque larme est un langage que moi seul comprends. Et je ne gaspille jamais une larme. Je les recueille, je les transforme, je les ressuscite. Là où tu pleures aujourd'hui, tu danseras demain. Là où tu gémis aujourd'hui, tu témoigneras demain. Il y a un mouvement sacré en toi. Même si tu ne le sens pas encore, je suis en train de reconstruire, pierre par pierre, ce que la douleur avait démoli. Je ne reconstruis pas pour que ce soit comme avant. Non, je fais une œuvre nouvelle. Je change les fondations, je renouvelle ton cœur. Je sanctifie ta mémoire, je déloge les mensonges qui se sont installés comme des vérités. Je viens avec ma lumière pour éclairer les coins sombres que tu avais oubliés. Et je ne viens pas avec jugement, mais avec guérison, car je connais les projets que j'ai formés sur vous. Dit l'Éternel, projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 9h11, tu croyais que tout était perdu. Mais tu ne savais pas que j'écrivais encore. Tu pensais que l'histoire s'était arrêtée, mais moi, je tournais la page. Et maintenant, je te tends le stylo. Non pas pour tout contrôler, mais pour t'inviter à écrire avec moi. Ton obéissance sera l'encre, ta foi sera le papier. Ton pardon sera le chapitre le plus puissant. Je sais. Il y a des choses que tu aurais voulu effacer. Mais regarde ce que je peux faire avec une vie livrée. Regarde ce que je peux redresser avec une confiance simple. Ton passé n'est pas une malédiction, c'est un témoignage en devenir. Ce que l'œil voulait utiliser pour te détruire, je le transforme pour équiper les autres. Tu deviendras une source. Ce qui t'a fait pleurer deviendra ce qui te fera servir. Ce qui t'a brisé deviendra ce qui te rendra sensible aux autres. Tu ne seras plus spectateur de ta douleur. Tu seras porteur de consolation, et cette consolation ne vient pas de la logique, mais de mon esprit. Béni soit Dieu, le Père des miséricordes et le Dieu de toute consolation, qui nous console dans toutes nos afflictions, afin que nous puissions consoler ceux qui se trouvent dans quelque affliction. 2 Corinthiens 1/3, mon enfant, ce n'est pas un hasard. Si tu écoutes encore cette voix, ce n'est pas une simple vidéo, c'est une visitation. Je suis là, plus proche que jamais. Et je te regarde avec amour, pas avec déception. Tu es mon œuvre d'art, même quand tu ne vois que des tâches. Moi, je vois le chef d'œuvre, même quand tu vois le chaos. Moi, je vois le potentiel, même quand tu trembles. Moi, je tiens ta main, et je ne la lâcherai pas. Je te promets, je terminerai ce que j'ai commencé. Tu n'es pas seul, tu ne l'as jamais été. Même quand tu m'as oublié, moi je pensais à toi. Même quand tu as cessé de croire, moi je n'ai jamais cessé d'espérer pour toi. Mon amour est plus fort que tes silences. Il est plus patient que tes hésitations. Il est plus fidèle que tes efforts. Repose-toi en moi maintenant, car la saison nouvelle approche. Une saison où tu verras avec tes yeux ce que ton cœur avait à peine osé espérer. Une saison de résurrection, de paix, de feu doux, et je marcherai avec toi, pas à pas, jusqu'à ce que tu comprennes pleinement que tu étais aimé, même dans tes larmes les plus silencieuses. Mon enfant, maintenant que tu es resté jusqu'ici, que ton cœur s'est ouvert doucement au fil de mes paroles. Je veux que tu saches ceci, je ne t'ai jamais quitté, et je ne compte jamais te quitter.
Tu étais là, fatigué de lutter, les genoux fléchissant sous le poids de ton passé, les mains tremblantes d'avoir trop porté. La gorge serrée de trop de silence. Mais je t'assure, à chaque soupir, à chaque nuit sans sommeil, à chaque moment où tu pensais que personne ne te voyait, moi, je te regardais. Non pas de loin, mais tout contre toi. Ne crains rien, car je suis avec toi, ne promène pas des regards inquiets. Car je suis ton Dieu, je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 1h10, c'est pour cela que tu es encore debout. Aujourd'hui, ce n'est pas parce que tu as tout compris, ce n'est pas parce que tu as tout fait parfaitement, c'est parce que ma grâce t'a soutenu, c'est parce que ma main a protégé ce que ton esprit ne comprenait pas, c'est parce que, dans le secret, je luttais pour toi, et même quand tu pensais que je me taisais, je préparais, même quand tu croyais que je ne répondais pas, je t'alignais avec mon temps. Même quand tu voulais abandonner, je glissais une force invisible en toi pour que tu continues encore un peu. Aujourd'hui, je te le dis clairement, tu es arrivé à la rive, pas celle de la fin, mais celle du renouveau. Il ne s'agit pas de redevenir qui tu étais avant la douleur. Il s'agit de devenir enfin celui que j'ai vu en toi depuis le commencement. Tu n'es pas seulement un survivant, tu es un porteur de promesses, tu es mon enfant, ma joie, ma mission. Voici, je fais une chose nouvelle, elle germe déjà, ne la remarques-tu pas? Ésaïe 3h19, regarde bien autour de toi. Le vent change, ton esprit aussi. Là où il y avait des cendres, je suis en train de poser une couronne. Là où il y avait des chaînes, je tends une clé. Là où il y avait le deuil, j'ouvre une porte de joie. Et non, ce n'est pas une illusion. C'est mon royaume qui entre en toi. Ce n'est pas une émotion passagère. C'est ma présence qui s'installe. Tu as été fidèle, même dans la faiblesse. Tu as continué, même dans les nuits sans étoiles. Et maintenant, je viens récompenser ta persévérance, pas comme le monde récompense, avec des applaudissements éphémères, mais avec la paix, celle qui dépasse toute intelligence, avec la guérison, celle qui touche l'âme autant que le corps, avec une restauration profonde, lente parfois, mais entière. Je vais rendre cette fois ce que la haie a volé. Tu pensais que c'était fini. Mais c'est maintenant que l'histoire commence vraiment. Ce chapitre, je l'écris avec tendresse, avec les couleurs de la fidélité, avec l'encre de l'amour éternel, car la montagne s'éloignera, et la colline chancellera, mais mon amour ne s'éloignera point de toi. Et mon alliance de paix ne chancellera point, dit l'Éternel, qui a compassion de toi. Ésaïe 4h10, mon enfant, tu n'as pas tout compris, et ce n'est pas grave, ce que tu as fait, c'est rester. Ce que tu as choisi, c'est croire un peu, même quand ton cœur doutait, et cela a suffi pour ouvrir le ciel. C'est dans ces petits gestes de foi que je fais tomber les plus grandes bénédictions. Alors aujourd'hui, respire. Respire profondément, car une nouvelle saison s'installe. Ne sois plus l'esclave du passé. Ne sois plus prisonnier des voies du mensonge. Tu es libre, libre d'aimer, libre de rêver à nouveau, libre de marcher à mes côtés. Non plus comme quelqu'un qui espère vaguement, mais comme un fils ou une fille qui connaît mon cœur. Prends ma main, laisse-moi te guider, ne regarde pas en arrière même si le passé crie. Même si les souvenirs saignent, je suis devant toi, vivant, ressuscité, prêt à faire de toi un témoignage vivant. Tu étais dans la vallée, maintenant, je t'élève sur la montagne. Tu étais dans l'ombre. Maintenant, je t'habille de lumière. Tu étais dans le doute, maintenant je te donne la foi. Et n'oublie jamais, à chaque larme que tu as versée, je pleurais avec toi. À chaque cri silencieux, j'étais là. Et je le serai encore, demain, après-demain. Et pour l'éternité, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu 8h20, voilà ma promesse, elle ne changera jamais. Tu es aimé, tu es choisi, tu es à moi.